Mantang palagos pagdaag-daag sa niya na nasyong China sa West Philippine Sea. Palagos ana investigasyon ni Senador Hontiveros sa kriminalidad niya na pogo dyan sa Pampanga. Agpalagos na paglaom-laom ni Kibuloy. Usad na naman na kontrobersya minuto mga kabuinan na pwedeng maapektaran ang sistema ning burutuan sa eleksyon 2025. Kaso nakaaging mga aldaw mga kabuinan, ipinakutbog ni Sagip Party List Congressman Rodante Marcoleta ana naagko subuot mga kabuinan poko mas imenos 1 billion pesos na kantidad ning fundo ana pinagtransfer gikan sa nagkakapira nga bangko sa South Korea papunta sa 49 offshore accounts na subuot nakalink sa asad na opisyal ning Comelec. Hala, uno na naman na di mga kabuinan. Mauyay baga mga ugang na pakaatado niya buhok ni Marcoleta. Idol ko ali Sabi niya tong ni pinsa na Erwin Villadares baga kuno dinilaan palaka. Ana pakaatado niya na buhok. Sigun ki Marcoleta mang ipatngod, nagkakapirang report kuno ipinaabot sa kanyang opisina na agguupat na nasyon na imbuelto sa nasabi ng transfer. Adi ana Singapore, China, Hong Kong, Caribbean ag North America. Nakinsusumadaon mo mga ipatngod 49 account sa 18 nga bangko. Ayan, well distributed niunga agningala si Marcoleta. Nauno ta kaipuaning 49 offshore bank accounts kinana imbeltong kwarta mala kada ke. Ayan agin uno kuno takaipuan ning 49 offshore accounts. Ayan matindi ding aligasyon ni Marcoleta. Sabi pa ni Marcoleta na nakakaintrigang parte niya ding buminuto na issue. Taan na nasabi ng mga accounts nasusog sa asad na opisyal ning Comelec. Ayan ading pagsugnad ni Marcoleta ning ni kagang tubig sa asad na opisyal ning Comelec nasa stage pa pala ning sabi work in progress. Maging mapasensya kuno kita ta piberipikar pa niya ang nakadakla ng mga inbueltong accounts. Ayan. Rugang pa ni Marcoleta na nakabilugan niya ding offshore bank accounts. Nagikantidad ning 15.2 milyones dolyares. Uy, kadurod ako mga kabuinan Kini ko convert ta didi sa na Philippine peso Poko mas o menos usad na bilyones de pesos. Uy, makaturtriste no? Bueno, dawa hindi pa pinangaralan ni Marcoleta yung opisyal niya na Comelec na nakalink o imbuelto. Si Comelec chairman na George Erwin Garcia uminay ay mga kabuinan sabyentang kuminutat na. Tai ka man daw mga kabuinan isugnad sa Nikala Gagangkat Bag pinangaranan pati yung Comelec opisyal ning Comelec. Si Saybayaan na mamayo, mga kabuinan niya na Comelec, da man iba, hindi iya. Sigun kay Garcia, dawa hindi pinangaranan ni Marcoleta, yun nasabi ng opisyal ng Comelec, iya subuot pitukoy niya di. Ayan talagang saving the credibility of the Comelec. Ninhuli niya di mga kabuinan, tulos man na nag-aksyon si Garcia sa aligasyon ni Marcoleta. Nakinsari, nagsurat iya ning apelasyon sa National Bureau of Investigation na nagiayat iya ning asistensya sa nasabi ng ahensya. Nakiton ading nasabi ng aligasyon na iya nagiako ning bribe suhol sa Korean firm. Apwera pa niya di mga kamuyanan uminayat ng asistensya si Garcia sa Anti-Money Laundering Council o yung AMLAC na imbestigaran ading nasabi ng
aligasyon. Sigun pa kay Garcia na nag-execute na iyan ng sworn waiver of secrecy of bank deposits na kinsa aripi otorisara niya ana AMLAC aga na NBI na imbestigaran ang mga bank accounts niya ag ang mga nasabi ng offshore bank accounts na ipikonektar sa kanya. Ayan, at makisi-kisi ag maliksiyo naging depensa tulos ni Garcia. Dagdag pa ni Garcia mga ipatngod na ading nasabi ng aligasyon uda kuno kaustuhan ag uda basihan. Mientras tanto mga ipatngod mantang bigla na sanang bumituwa ading nasabi ng issue. Kaso Marso 11, presenting taon, puminirma na ang COMELEC sa usad na kontrata sa Miro System Company Limited na nakabase sa South Korea na nagikantidad ning 19.9 bilyones de pesos. Ang nakantidad nyo kontrata 19.9 bilyones de pesos o 19.9 billion pesos. Ay kaduroda ka bilang kabayadan sa arkila niya na 110,000 na automated election system na gagamitin sa 2025 midterm election. Ang kumpanya nga Mero Systems mga kabuinan amo ana loan bidder sa nasabi ng kontrata. Gustong sabihin uda man ibang nagbida maliban sa Mero Systems sa nya na South Korea. Makalisa na sa dabulan puun ka sumagpirmahan mapirmahan ni Garcia yung nasabi ng kontrata. Kaso Abril 18 mga ugang anya ding presenting taon si Action Democratico member ag dating congressman niya na Caloocan City na si Edgar Irisi naga-file ning usad na petisyon sa Korte Suprema na nagiugod na pundon ang kontrata niya na COMELEC ag Miro System. Sigun kay Irisi, ading nasabi ng kontrata nagbalgar niya na Republic Act 9369 o mas bistado bilang Automated Election Act. Nakinsari mga kabuinan, ading Miro System kuno magi-probaran ning usad na hybrid system sa eleksyon na hindi pa man basang napuprobaran sa ibang nasyon. Ayan, nagkuman punto si dating Congressman Irisi. Sabi man ni Garcia, nakinpunduhon niya na Korte Suprema ang kontrata sa Miro System pwede sir na ang eleksyon sa Mayo 2025 magbalik sa mano-manong botohan. Ayan sabi ni dating Congressman Sal Fortuno pangyayari. Sabi man ni Mayor Alice Go pangyayali. Di ba yan nakakasaud ning ere? Ading development na adi mga kabuinan interong nilukso niya di sa kaugman ana Smartmatic Sabi gayid niya na Smartmatic na inguraga na si Miro. Pauno daw adi mga kabuinan atang sa Oktubre 1 hasta 8 niya di nga presenting taon basado sa COMELEC election calendar mag-file na ning certificate of candidacy adtong mga aspirante. Alagad kin punduhon niya na Korte Suprema ang automated counting machine ang filing of certificate of candidacy pwedeng gibo na sa Marso o Pebrero mga kabuinan. Na kinararamaran ninyo kaya man sana pinagi-amay ang filing of certificate of candidacy because of the automated system. Tayo mga pangalan yung mga kandidato ibubutang na sa balota. Alagad kin blanco na naman na balota baka sa sadatao na filing of certificate of candidacy. Aantabayan ng tali mga kabuinan. Interesting nga di nga nasabi ng issue. Ang masakit niya di mga ipatngod urog na adtong mga automated machine voters adtong mga jóvenes na naka-experience na sa loob ng tulong eleksyon niya di nga automated baka pagpara bubutangan ning shade yung mga linya niya balota. Bagasan na ang mangyayari mga kabuinan magiging Bagayo Barangay election. Kinanaburutuhan mga kabuinan mano-mano aaboto na naman kita niya dining 9x9 o siyam-siyam.
Tulong aldaw hasta sa dasimana na iskrutinyo, ha? Bago maisyan kinsisay ang mga ipoproklamar na gana. A pinakasigurado nga makakaabot tulos ag maisyan tulosan na resulta nya na Municipal Board of Election canvasser adtong resulta na nagayalin sa barangay na Morabo. Takaagbay man sa na butante. Okay. Bueno, Kinsi Garcia, mga kabuinan, talagang nisabing kaustuhan, tama yung sa kanyang ginibo. Na binuksan niya ano sa kanyang sadiri, agano sa kanyang kooperasyon sa unuman na investigasyon niya na NBI, ag niya na amlaka, tanganing malinigan ano sa kanyang pangaran ag kredibilidad niya na Comelec. Urog na ta padagadang na pati ana eleksyon sa dataon. Sa party man ni Marcoleta na malauyay niya pagkaatado niya buhok, nasibutan niya yu sa kanyang pagsugnad kay Garcia sa Nikala kagang tubig. Ta iya mismo mga kabuhi na nagisabi na i-verify na kuna din niya, ha? Baga sa salaman mga kabuhi na, ha? Baga na adiyo 600 million pesos na hot issue one di sa buhi na dawa uda pa feasibility study ag mga importanteng dokumentos isinugdag na sa sangguniang bayan intirolugod na gimuwa-muwa yu komitiba ni Konsyal Misalutsa aga Martinez pati na yu local finance committee na itinukarta kaso nakaaging live stream ta. Sabi ni Parapukot Isra, excited lang. Sabi man ni Juan Maximus Espartacus, bay daw ako dyan. Baga sa naabuso man mga kabuin na ni Marcoleta yu piba ng parliamentary immunity. Tasusog kaya sa 1987 Constitution na nagisabi na anausad na senador, English basahan ta sa English mga kabuinan, tanganing di kita mapasala. A senator or member of the House of Representatives shall be privileged from arrest while the Congress is in session in all offenses punishable by not more than 6 years imprisonment. Ayan, kaya dawa magpara papaluwas ning akusasyon ana mga senador aga kinuno pa man ako si Rayo piba nung parliamentary immunity. Ayan sa bagay mga kabuinan puro man abogado si Garcia ag si Marcoleta. Isi adinira basta kitang mga miron kitang mga taxpayer, kitang mga viewers and followers niya ding Good Morning Buhi. Ana agud ta sana. Ana agud ta sana mga kabuinan, ana agud ni Juan de la Cruz sa sato na mga nanunungdan, transparency, accountability, agtamang pagastar niya na public funds. Aantabayanan ta mga kabuinan na development niya ding issue nga di. And kamo baya mga ipatngod, mga ugang uunta daw kamo. Sisay daw sa kita ninyo ananiputnay ag nisabing kaustuhan si Marcoleta o si Garcia.